Zonaka kuphila abantu, zonaka, zonaka, zona zonakele, Zonaka, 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 zonakele, zonaka, zonakele, zonaka ukuphila nabantu, zonaka. Ndo takala nga maanḓa. Ngibongile kakhulu. Sizocela ubaba asukume. Wena ufuna ukumsukumisa naye ngenhlokomo, ngengoma enesigqi. Ulethe indodakazi. Oridisela mfumakazi. Sifuna ukuchina. Ndikonyako china. Ingoma la uchina. Ri khou livhuwa vhathu vhoṱhe dandeni. Mina uGatsheni. Nṋe ndi ḓou. Umntu uGatsheni isibongo. Ndi ḓou Gatsheni nga tshivhonga tshifani. Umthumwa asenze ukuthi sihlobane, sihlobane. Ndi khou livhuwa vhakhumalo vho ri tou ri ṱangane. Mangisengiza ngapha eNatala ukuthi ngeke ngisalahleke. Musi ndi tshi ḓa ngafha Natala ndi nga si tsha ḓo xela. Ngimuntu wokuhlala hlala khona la nethi Ndi ngeke. muthu wo tshimbila tshimbila hanefha. La phezulu lapha entabeni lapha. Hafhaḽa nṱha hafhaḽa. Eriana lapha. Hafhanoni havhanela area. Phala. Ndi a swika hafhaḽa. Manje ngale ndlela senze ngayo Nga hei nḓila vho ri itaho ngazwo. Mthumwa Vhakhumalo. Na Gatsheni. Na nḓou. Na vhaḓou. Manje ngale ndlela vangayo eyi vasenze vanhu. Havha vhathu vho ri ita vhathu. A ri vha dele, a ri vha rwele mifhululu. Ikhona enye inyana incane. Zwone zwithu zwiṱukuṱuku. Mathina sibhula abavenda. Musi riṋe ri tshi hula. That's why ngizwa ngibonga mkhulu uMntungwa. Ndi ngazwo ndi tshi khou pfa ri khou livhuwa vhakhumalo. Ngoba ngithi mangicala kuza ngapha eGoli. Musi ndi tshi thoma u ḓa makhuwani. Bathi hey mntwanami uye eGoli. Vha ri ṅwananga ni khou ya makhuwani. Afika eGoli. Musi ndi tshi swika makhuwani. Wafika wathola intombi. Wa swika wana mufumakadzi. Sewulahlekile mangibuyele ekhaya. Ano vhoxela tshoṱhe vha ḓo wana mufumakadzi ngeno makhuwani. Umama uyathutha uyohlala nesister. Mufumakadzi wa ṱuwa dzula na khaladzi. Umama wami. Mme vha ṱuwa vha dzula na khaladzi. Bayohlala nosister. Mme vha ṱuwa vha dzula na khaladzi. Bathi loya mama ndimukhada. Bathi lo muthu Nonke imihlobo yangapha kule side soba vhoṱhe vhathu vha nga fha side hedzi ndi pfi ndi mukhada. Soba sinibiza abakhada. Ro vha ri tshi vha vhidza makhada. Ngoba ngivumele ukuthatha umbheni nemchangane nemvelo. Ro vha ro tendelwa uri mali haningei Limpopo fhedzi. That's why ngizwa ngibonga uMntungwa asiyenze abantu. That's why vha tshi khou farwa vha khumalo vho ri tou vhathu. Asiyenze ukuthi sihlobane. A u zwi ita uri vha ri ṱanganise. Ah, ngiyabonga ngala magama. Ndi khou livhuwa ngayo maipfi. Rie, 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 rie. Awukenjabe mani. Abantu abasha. Sanibonani. Hayi bo sanibonani niphileni. Ngikulumelisa. Sanibonani. Ngikulumelisa. Ngiyanibingelela nonke. Ndikulumelisa noṱhe. Ngibingelele namaVenda Nkosi yami. Lumelise na Vhavenda. Yeah, Vendas. Vhavenda. I appreciate you. Vhavenda, not Venda. Ah. Vhavenda, not Venda. Okay. Vhavenda. Vhavenda. Oh, Vhavenda. Sorry. Ningangishayi. Xolisa. Ngiyaxolisa kakhulu. Thank you. Igama lami nguNasiphi. Dzina langa ndi Nasiphi. Ngu sisi kaBhuti. Ndi khaladzi. Ha. Le ngoma seyikhulume okukhulu. Heyo nyimbo yo amba zwihulwanesa. Ishilo vele. Yo Vele amba. ngibonga kakhulu. I ri ndi khou Kahle kahle livhuwa. ngibonga bona. Ndi khou livhuwa havha vhavhili. Labantu laba banenhliziyo enhle kakhulu. He vhathu vho vha na mbilu dzavhuḓisa. Shem, like bayenze into like engeke yenziwe omunye umuntu. Vho ita zwithu zwi mangadzaho sa thu itiwa nga muthu. Bayenzele futhi mina. Vho itela nṋe. Futhi ngiyaba appreciate. Ndi a zwi livhuwa hezwo. Ngiyabonga kakhulu. Ndi khou ni livhuwa vhe vhavhili. And uyazi ukuthi ngibongani. Ndi a zwi ḓivha uri ndi khou Kodwa livhuwa mini. ngizochaza phela ngoba abantu phela bathanda indaba. Ndi ḓo ṱalutshedza ngori vhathu vha funa mafhungo. Ngibonga kakhulu labantu yazi. Bekumele bebe nomlindelo ngoyi-26. Vha vha fanela u vha na mulindelo wa 26 dza August. Kodwa ke bayihlehlisile ngenxa yokuthi Vha i pfukisela phanḓa nga ndavha ya uri memulo. Hey, ayikho abekho abantu abangayenza le nto le. A vhaho vhathu vhane vha nga pfukisa arali muthu a vha na mushumo. Ngiyaba-appreciate kakhulu. Banenhliziyo enhle kakhulu. Vha na mbilu dzavhuḓi. Ngiyabonga guys. Ndi khou livhuwa u pfukisela mushumo phanḓa ndi khou itela nṋe. Nginikeza ama-blessings like Ndi nifha dziphaṱhutshedzo. Nibusise. Mudzimu ani phaṱhutshedzo. Ukuthi yonke into eniyifisayo emhlabeni iyenzeke. Zwoṱhe zwine a ṱoḓa Ngoba nina hey, ayenziwa noma ubani lento le. A zwi itiwi nga muṅwe na muṅwe hezwi zwithu. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Angisafuni ukudonsa kakhulu. A thi tsha ḓo nyanga u ni phaṱhutshedzo. Awu siyabonga ntombazana. Sanibonani. Ndi khou lumelisa. Njani? Vhorwini. Enda. Nda. Ba re mini? Ri hone. A thi ambi. Ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba. Ndi khou livhuwa tshipiḓa tshino. Bekumele kukhulume ubhuti omdala, ubhuti uMaqoba, kodwa ngiyabona kaqhamuka sekuthiwa Ho vha kufanele u khou amba mukomana wanga mara zwino a khou bvelela. Yebo, kuthiwa ngivale ispace, so Uri ndi dzhenele kha ngizovala tshikhamu ispace. kha mabutsu awe. Ngithanda ukubongela labantu abasihlanganise namhlanje. Ndi khou tama u livhuwa vhathu vho ri ṱanganisaho ṋamusi. Ngibongela umfowethu uSandile. Ndi khou livhuwa Sandile. Ngibongele umakoti wakwethu namhlanje. Ndi livhuwe na Makhumalo. UMandowu. UMandowu. Abala ekhaya koKhumalo bathi uMandlovu. Vafano va ri Mandlovu. Yebo. Sithanda ukuthi ke simamukele. Ri tama uri ri mu ṱanganedze. Ekhaya. Hafha hayani. La ekhaya kwaMasibisi. Hafha ha Masibisi. Okunye. Zwiṅwe. Thina abantwana bala ekhaya. Rine vhana vha fhano hayani. Siyabonga ukuthi kufike usuku olunje. Ri livhuwa musi ḓuvha ḽa ṋamusi ḽo kona u itea. Oluwukuthi sibone umakoti engena ekhaya namhlanje. Ri vhone makoti a tshi khou dzhena fhano muḓini. Yebo, siyabonga ke, siyathemba nokuthi uNkulunkulu Ri a themba na uri Mudzimu ukuthi uzosibusisa la ekhaya. Uri Mudzimu u ḓo ri fhaṱutshedza fha hayani. Ukuthi lo mshado uri uyu marriage uqine, u khwaṱhe, babe uNkulunkulu phambili njengoba behlale Vha vhee bekwenza Mudzimu lokho. phanḓa sa musi vha tshi dzula tshi zwi ita. Bakwenze lokho ukuze impumelelo yabo ibe nkulu. U itela uri no fhaṱutshedza u bvele phanḓa. Nginifisela ibusiso. Ndi ni wishela zwithu zwavhuḓi. Nginifisela injabulo. Ndi ni tamela mashudu. Nginifisela ukuthi Nginifisela mashudu. konke nikuphuphayo. Zwoṱhe ni zwine na zwi lora. Kufezeke. Zwi iteye. Siyakwamukela mfowethu, uyazi ke la ekhaya singabafowethu. Ni a ḓivha uri hafhanoni roṱhe ri vhafowethu. Akunakuthi ukuthi umakoti, akunakuthi unjani, siyaphila nje kusekhaya. Hafhanoni ndi hayani, muri zwi itisa zwezwo uri ri vhafowethu roṱhe. Noma ngaliphi ikhaya, noma ngaliphi isikhathi, noma ngaliphi ilanga, la ufuna khona ukukhuluma wazi ukuthi singabafowethu. Tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe wa ḓivha uri wo tendelwa uri u ambe. uNkulunkulu anibusise. Mudzimu anifhaṱutshedze. Ngiyabonga. Ndi khou livhuwa. Kovhela vhathu vhoṱhe. To, ya, kha vha ri swikisa kule vhathu. U bva Limpopo u swika KZN. Ukhangwalo usilethwe kude from Limpopo to KZN. To, murathu wanga u ri ita vhathu. My younger sister usenze abantu. Na musi ro fhelela roṱhe. Namuhla siphelele sonke. I'm proud of you, my sister. Iphi ingubo? Iphi ingubo? Aliphelele iphi ingubo? Hayi. O fareka ne ya go no shi. Why? Okay. Ndi madekwana vhathu vhoṱhe. Good evening everyone. Sanibonani. Yebo. Ninjani? Vha hashu vhakololo vha Nḓouwe vho ṱwana. Tsha u thoma ndi tama u livhuwa tshipiḓa tshe ra ṋewa tshone. Okokuqala ngizocela ukubonga ithuba lenginikezwe lona. Mara hune nda khou nyaga u kanda hone. Lapho ngifuna ukunyathela khona. Ndi he nda kanda hone hezwiḽa ndi ri kha mulindelo wa kerekeni. Kulapho nginyathele khona masinomlindelo le ekhaya. Ende a thi khou uri Vho Khumalo vho zwi pfa heḽia ḓuvha because tshiya hu sina translator. Angikholi ukuthi le nto ikhulunywe that day bayizwile ubaba Khumalo lesikhulumile le. Zwine nda khou nyaga u amba zwone ndi uri ṋamusi ro ḓo takala na vheiwe noṱhe. Le nto ngifuna ukuyisho namhlanje sizele la ukuzojabula sonke. Zwine nda khou nyaga u kandeledza zwone kha tshiṅwe na tshiṅwe. Le nto ngifuna ukuyicindezela namhlanje. Ndi uri hezwi zwo tewa nga Murena. Le nto yenziwe nguNkulunkulu. Tshe tsha itwa nga Mudzimu. Le nto yenziwe nguNkulunkulu. A tshi ngo vhuya tsha vuwa tsho khakhea na ḓuvha na ḽithihi. Asiphu angeke ibe iphutha le nto yenziwe nguNkulunkulu. Zwine zwa amba uri mini? Le nto isho ukuthi na musi mvula dzana. Noma imvula inganetha. Ya na na nga tshifhango. Noma inganetha nges what we call Ngesivunguvungu. Ngamatshe. Ri songo tsukunyea. We must not be shaken. Singanyakazi. Na musi muya wa ḓa u na maanḓa mangafhanani. Noma umoya uza usivunguvungu esikhulu. Songo tsukunyea. Not singeke sisabe. Zwino nga u ralo kha vhewe noṱhe. Manje nina bayi-two. Ndi ri Mudzimu a ni shudufhadze. Ngithi uNkulunkulu anibusise. A ni farise kha heino nḓila. Aniphathise kule ndlela. A ni konise, a ni fhe vhuṱali. Aninikeze ukuhlakanipha. Ngo kona u tshimbidza muṱa wa vheiwe. Ukuthi niyenze ukuthi lo muzi ukhona ukuhamba kahle. Ndi khou livhuwa. Ngiyabonga ngalento. Ndovela phanḓa. Sengizoqeda kodwa. Ndikuyofedzisani. Ngifuna sijive kodwa sesizoqeda. Ngizocela nje mangizocela umalume kamkhwenyana uSibisi umsebenzi Sibisi bese emva kwakhe ebelunga uFani Antifani asizozinikeza umusic wakhe. Ngiyabonga. Ndikoliwa. Phathishelo. Ngithumeza umshumo. Ngibonge nabo singaye. Ngikuona aba babili. Ngibonge umndeni wakwaKhumalo nomndeni wakwaNdo. Ndibe kwaKhumalo nabantu. Sibingelele ke nomphakathi wonke. Ri lumelise na vhathu vhoṱhe vha fhano villagini. Simi lana. Musi ro ima fhano. Ngimele umndeni wakwaSibisi. Ndo imela muṱa wa Sibisi. Ngenkulu injabulo. Nga u takala zwihulwanesa. Sithi Sandile. Ndi ri Sandile. Usenze abantu. No ri ita vhathu. Ngokusilethela umakoti omuhle kangaka. Nga uri nikedza makoti o nakelelaho nga si fana na hoyu. Nonesizotha kangaka. Hoyu o khuthalaho nga rali. Sithi ke riri qhubekelani phambili. Bvelani phanḓa. Ithi ke incwadi yabaseEfesu, Ephesians chapter 4. Bibili yabaEfesa 4 iri ithi qhubekani nibambane ngothando. Bvelani phanḓa no farana nga lufuno. Because yilo uthando olunihlanganisile. Ngauri ndi lufuno lwo ni ṱanganisaho. So ndodana iwe wa munna thanda ke umkakho. Funa mufumakadzi wau. I'm sure ubonile nathi. Na ndi a kholwa uri wo vhona na riṋe. Sangena emshadweni sibancane. Ro dzhena kha mbingano ri vhaṱuku. Namanje sabaphethe umalumekazi wabo. Na zwino ri tshi ro vha fara vho malumakazi. Sithi ngalawo mazwi khethile khethile. Ro nanga ro nanga. No retreat, no surrender. A ri sa rendi uri hai ndi khou nyaka u humela murahu. Uhlala nje emshadweni. U dzula kha mbingano. Wami ukuze nabanye abantwana bezemva kwakho bawuthande umshado. U dzula kha mbingano u itela uri na vhane vha khou ḓa nga murahu vha kone u vhona uri mutshato wo ndi zwithu zwavhuḓisa nga maanḓa. Engathi kuNkulunkulu anganibusisa emshadweni wenu. Ungari Mudzimu wanga ni fhaṱutshedza zwithu kha marriage ya vheiwe. Engikuthandayo ke ndodana. Zwine nda zwi funa iwe ṅwananga. Engikuthandayo kuSandile. Zwine nda zwi funa nga Sandile. Ukuthi uya understand ukuthi umshado i-institution kaNkulunkulu. Wa pfisisa uri mutshato ndi zwithu zwa Mudzimu. Mawungasuka kuNkulunkulu hanga bva Mudzimu. Ucabanga ukuthi uzoba right emshadweni. Wa pfa uri u ḓo luga musi wo bva mutshatoni. Uyazikhohlisa because into kaNkulunkulu. Vha khou ḓifhura. So ngithi ke ndodana ndi ri wewe ṅwana nihlale nibambelele dzulani no farana enkonzweni no farani kerekeni. I was so happy masile Joburg ezola. Ndo vha ndo takala ndi musi ri angezola. Sisenkonzweni musi ri kerekeni kwabonisa ukuthi zwa sumbedza uri bonke labazalwana babezile le bayakwazi ukuthi ukuNkulunkulu. Vhoṱhe vhathu vhane vha dzhenelela kereke awunamahloni nalokho. Awuna na ṱhoni nga hezwo. Uthi uNkulunkulu Mudzimu uri onamahloni ngami nami ngoba namahloni ene a nshona ngaye. na nṋe ndi ḓo mu shona. Ngithi ke ngalawo mazwi ke Ndi ri nga bantu bami. Vhana vhanga. Ibambeni umshado into emnandi kabi. Farani nga u ralo. Amen. Amen. Elokugcina likaMahlase uthi umshado into emnandi kabi. Uri lufuno ndi tshithu tshavhuḓisa nga maanḓa, precious thing. Umshado into emnandi. Abanye mangiza la Reginald bengilifte abanye abantu siyaxoxa. Musi ndi tshi ḓa fhano ndo ṋamedza ngithi umshado abantu bamanje abasafuni ukushada. Vhathu vha maḓuvha vha tsha nyaga u tshata. The reason bashadela izinto ezi wrong reason abangenela kuzo emshadweni. Abayi ungenela emshadweni ukuyokwakha imizi. Vha dzhena kha mbingano vha tshi khou dzhenela zwithu zwa wrong, a vha yo dzhenela u fhaṱa miḓi. Babheka izinto ezine-value kuqala kumuntu ukuthi hayi as long kune-value then ya bese umshado uyaphela. Kodwa ke namhlanje zoshadisa iqhawe. Sizacela ke u Auntie Fanny azosipha ke umusic. Athi malume.